Ah, sudah HP itu. Itu. Ah, itu. Oh, udah minta tolong kian jo itu. Bah, minta tolong aha itu? Minta tolong aha itu? Sudah minta tolong kian ma jo itu, bah. Oh, minta tolong aha itu? Alai ndang muruk hamu kan itu. Minta tolong ma jo itu, bah. Pasu hamu ma jo musik-musik mana. Apalagi khusus lagu-lagu Natal itu. Ai boasa harus songon i ito? Hah? Mau harus do, ai, musik-musik nami lagu-lagu Natal i. Kan aneh ma diboto Natal nunga i, unang adong na sala ito. Ndang adong na sala ito. Sitohon i ndang na adong. Alai minta tolong kian ma jo, pasu hamu ma jo ito da. Molo tung do putaranmuna lagu-lagu Natal ito, sai di bagas jabumuna ma jo baen hamu sorana da ito. Ndang boi songon i da ito. Ai molo bermusik iba, molo naeng iba sorana. Ndang boi, ndang tabo. Ah, muse pe ndang masuk akal. Diora hamu halak marmusik-musik. Hape musik lagu Natal do pinasang. Toho ma ito. Hape las sian do rohangku, to las sian do, girang do rohangku mambege lagu Natal on ito. Apalagi mandapothon Natal nuaeng. Olo. Alai ito, i ma jo, minta tolong ma jo. Ai ndang holan hamu marloudspeaker ito. Di jabu nami, umbalga sian loudspeakermuna pe adong do ito. Ai aha do masalahna lagu Natal i di ito, boasa pola oraonmuna, i do maksudhu ito. Adong masalahna ito. Anse balga. Iboto ito do. Mulai ito mamasang lagu-lagu Natal i, iboto ito do gellengku di jabu songon dia. He? Asal dibege ito mamutar i, intor maringkat. Aha idokkon? Mak, tulang sana udah pasang lagu Natal. Berarti kita udah mau beli baju Natal kan? Inna. Tiap dipasang ito, ingkon disungkun andigan manuhor baju Natal. Jadi gabe pusing au ito molo mamingkiri i. Iboto ito do kan sonari parhepengon, sompit-sompit ni parhepengon nuaeng, pansarian nuaeng. I do ito, ibaen na hurang pala minta tolong kian au. Unang jo dipasang ito lagu-lagu Natal i. Molo hot pe dipasang ito, sai holan di hamu ma. Unang jo kaluar sian bagas jabumuna suara ni loudspeakermuna i. Alana ito, setiap dipasang ito lagu-lagu Natal i, ahu Tuhan, na so boi do lari sian jabu ito. Jadi maksudhu ito, minta tolong kian ma jo, bah. Pasu ma jo lagu-lagu Natal i. Minta tolong jo da. Bah, i do hape tutu ate ito. Aga, pasori ma jo songon i ito, ndang huboto na songon i. Aga bisa mangintas angka berengku naeng tu rohamu baju Natal, asa dibege hami mamutar-mutar lagu Natal son. Jadi, waduh, tutu ate. Hape molo mamutar lagu Natal songon i, disko-disko, Feliz Navidad, Feliz Navidad, dari apa, dari pulau dan benua inna, kan gogo-gogo do na alai. Songon i ma hape. Dipasang hape gogo musik, masalah do hape tu tetangga i ma ne. Gabe sai mangintas ma angka dakdanak ni angka bere i, sai dipaksa ingkon manuhor baju Natal, baju Natal. Bah, i do ito. Pokokna minta tolong kian ma jo ito da. Ai, tok leleng nai dope nuaeng. Bulan 11 dope nuaeng, intor mapasang lagu Natal ito. Alana ito, jolo langko pe pinangkanan nuaeng asa boi manuhor baju Natal dakdanak on. Makana ito minta tolong ma jo ito da. Baen ma jo pengertianmu otik ito. Jadi molo tung pe mamasang musik annon ito, sai holan di hamu ma jo ito da. Holan i do, holan i do na hudokkon ito, ibaen na roha tuson. Antong tolong ma ito, olo, olo. Annon nang i pe baen hami, olo, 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 olo. Oke ma ito. Unang songon dia roham ito da. Ka ma jo. Mauliate parjolo.